Nah, gini kan jadi kelihatan. Loh, kok mati, Bu? Loh, loh. Wah, konslet, Bu. Kagak bang, karena lu belum beli jadi begitu. Bu, ini bisa nego nggak harganya? Bisa bang, asal lu gak bawa lagi. Oke, Bu. Lu mau sekalian diantar nggak? Murah kok. Boleh, Bu. Jadi diantar, bro. Jadi, Beh. Bu, saya mau yang ini ya. Oke, bentar gue hitung dulu. Jadi berapa, Bu? Jadi Hasim. Jadi 5 juta bang. Kok perasaan diskon jadi mahal, Bu? Wah emang segitu. Ya udah deh, Bu. Alamatnya di mana ya?